Nan i lawm hna maw? Pathian cung nan i lawm maw? Ok, siah cun tukum cu kum thar ni si le thawngṭha ka chim dingmi hi tlawmpal cu repeat ka tuah pah lai natein zumhnak le lungput ah hin zei dirhmun ah ka dir ti kan i fian khawh cio nakhnga ding caah khan zumhnak dot ruk kong ka chim la le khoika zawn ah ka um timi kha mah te cio kan van i tuak la. Cun tipil ingtu kan fale nan dihlak cung kan i lawm. Cun Siba pa nih a chim dih cang le tipil pek ṭhan timi hi a rak fawimi rian zong si ko lo, kan duhmi zong si lo, sinatein anih a tuanbia te kha dang te si ve caah khan tuchun i tette khanmi zong nih thazaang tampi a kan pek lai tiah zumhnak ka ngei le Bawipa min kan thangṭhat. Kan PowerPoint kha van ong law mah hlan ah Bible ca i kenmi num cun Mark a ngan pahra a hme hlei nga kha kan van rel hna la. Mark a ngan pahra a hme hlei nga. Bible a ken lomi nan tam deuh rua a zulh man man ka zulh hnga. Eh, ai tial ko cang he. Kan dihlak van rel ṭi hna usih. Mah hi philh hlah u, Pathian Pennak kha ngakchia nih a cohlan bantukin a cohlang lomi cu ahohmanh Pathian Pennak chungah an lut lai lo, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thangṭhat kan pekpiak ko seh. Bawi Jesuh Khrih nih hin cawnpiaknak tampi a chimmi lakah upa pawl he siter a kan duhmi cu kan thinlung te he van thenh i ngakchia bantuk te van siter ṭhan khi ho paoh he kan duh. Le kum thar si cang le atu nai tete bang khan mi bia zong tampi kan theih cang. Kha vialte kha kan rak i ṭhanpi mi lawng te ruangah khin nuamh lonak hna kan rak tonmi zong um le nuamhnak zong kan rak tonmi kha um. Ngakchia si mi man nan nu dah upa si? Ha? Chat chairman si man nan duh deuh member? Ka cam um cang ko seh. Bawi Jesuh Khrih nih ngakchia bantuk lungput nan ngeih lo cun ka pennak chung nan lut lai lo ti tikah hin pianthar ko ṭung i lungthin puam ngang a ngah maw? Ngah maw? Pianthar ko ṭung i toidornak thinlung ngei lo ngah maw? Nan theih dih ka. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih hin ngakchia bantuk te si ṭhan hi i zuam u tiah Judah hruaitu pawl hna kha a cawnpiakmi hna a si. A ruang cu kan i ṭhanpi ciami hi a tam tuk. Cucaah cun hika zawn ah van kal ko cang selaw zumhnak dot ruk ah hin khoika level ah dah ka um timi hi tuchun cu fimthiamnak te bakin khuaruahnak tein kan van cawng hna la. Hika lei PowerPoint kha ka hmu kho lo le i mer lengmang ka hauh la. Zeilo kam kam zeilo khan van thok ko pung pung umnak te khan hmanthlak umnak te khan ya dot khatnak vulei cung ah hin upat le ngakchiat hi ai sai lo ti si. Na kum zeizat si le na kum zeitluk a niam le a ngan ah khan ai sai lo i keimah timi lungput a ngan cemmi hi vawlei cung piah tata ngei bikmi an si ti si. Le ma cu zong ahcun keimah hi Ngun Lian nu nih nizan ca ka ti ve kum thar ah hin nangmah hi i niam nai ti sang tuk ah ka ti ha ka thah deng ve. Le ka nupi bia si le ka hei chim ve ko mu ka kong he chim hlah ti nain a hmur he sau tuk ve le hei chim chim pah ve ca. Keimah timi a dot khatnak lungput cu ngakchia te nih a ngeih bikmi a si le sinain thih tiang ai ngeih thaimi minung an um ti si. Tahchunhnak ah na fate kha a nu he na duh tuk. Ngakchia nih cun a nu a chuah i a hnuk te a din lio hmanh ah khan pakhat a din ah pakhat ai tlaih ti si. Keimah ta dih siseh ti kha duh dih. Keimah ruah ding in kal dih seh ti kha duh dih. Nain vawlei cung ah hin atu i kan president si dingmi Donald Trump man hin amah duhnak tuah viar kho hnga maw? A tuah viar kho hnga maw? A tuah khawhnak ding lam lo. Pathian lawng nih amah duhnak hi a tuah khawh. Minung nih kan duhnak hi tuah viar khawh si lo tikah khan bawhte nih ai ngeihmi cu ka nu he keimah ta si ti si. Ka nu he keimah ta si ti la Ngun Lian nu cu ho ta dah si nan theih ko cu. Ma kha bawhte nih thei maw? Thei lo. Pastor te pawl zong hi kan tor za le 80 kan si tu he US pastor he Khrihfabu keimah ta ti ruatmi. Khrihfabu cu minung nih ngaih khawhmi si lo cu. Pathian ta cu kan i hngilh kar i zeihmanh kan tuah lo lio, meeting kan tuah lio lo zongah Thiang Thlarau cu rian ṭuan pengmi si. Mah kha kan i bochan kho lo. Ngun Lian nih ka va tlung le a nu pawng khi ah a ken a ka lamh lengmang cu a ka rem lo cu. Sinatein Lian Lian nih a van theih ṭhan vemi cu a si ti si ahcun a dot hnihnak kha van kan hmeh piak cang. Dot hnihnak ahodah a hong hme deuh? Keimah ka hong hme deuh. Mi van puam tuk hoi. Mi puam tuk hi a rak ṭha bak lo. Mi puam tuk ti tikah cun minung pakhat khi na ṭih tukmi le na upat tukmi, nai bochan tukmi, na thangṭhat tukmi a um tikah khan zeidah cang ve timi kha si tiah cun an kut cungah na um. An duhnak poah an in mer khawh, an duhnak poah an in hruai khawh, na tangka zong an lak khawh, na thinlung zong an lak khawh, na nunnak zong an lak khawh, na caan zong an lak khawh. Mah kha kha zeidah si ti cun mah kha van hme tuk i midang van nganter tuk kha si. Sinain vawleicung kan nunnak taktak ah hin kanmah le kanmah ṭuanvo hi ho nih dah kan i lak hau? Mi nih maw sila kanmah nih kanmah lengmang sak lo maw? Bia kan chim sual zongah a ingtu kanmah ṭhiam. Thil ṭha kan tuah zongah thluachuah a cotu kanmah ṭhiam. Sinain Laimi thinlung chungah tampi ummi cu uar tukmi kan ngei. Kan uar tukmi hna an soi hna khan kan thinhang. Le cucu a nuam maw? Mi pakhat kong an van soi hna i van thinhan. Mi pakhat kan uar tukmi an van kan fakpi hna i kan van i lawmhmi sawsawh men khan kan nunnak kha van hruai lo dingmi kha a pahnihnak zumhnak lungput ah a ummi si. Kei hna hi Reverend Dr. Cuai Sang ka rak uar tuk cu. Mah ruang bak khin lungbiak in bak khin Zion chat ah khin ka vai pum peng phung a chim poah ah khin natin amah cu minung si ve le minung si ve ko cu aw le ka chim duhmi cu zeidah si evangelist na uar tukmi kan ngei cu meeting kan tuah hna zong ah khan atu kan nih kan bu cu lungtling tein zei paoh kan hei khiah lengmang ko le uar tukmi kan van duh tukmi a um tikah khan zeidah cang ve ti si ahcun a rak duh lomi an um ve timi kha theih ti lonak kha fawi tuk. A rak uar lomi an rak um ve ti kha theih theih ti lo khi a van fawi tuk. Cun a pathumnak kha van kan piah piak ko. Dot thumnak keimah a hme ṭhiam cun minung pakhat pahnih zong kha va uar ṭhiam lo a pathumnak cu si ti si ahcun rak ṭhannak fak tuk i tlaih kha si. Ka chim tawn ko la ka van nolh ko la maw tutan cu. AZ kong van thok ko seh. Thantlang ah khan AZ nih camping crusade an van tuah cang ahcun Baptist pawl cu kan lau dih. An kan lan tuk cu. CJC nih thlacamnak an van tuah cang ahcun Baptist pawl kha cu mithi ti bak kan si ko. Le ka hei chim duhmi cu mah kha AZ nih a ṭhangmi kha zeitik hmanh ah AZ khan i thlen ai tim lomi an um. Baptist i a ṭhangmi nih khan Baptist ah zeitik hmanh thlen lomi um nain Baptist nih phung an ngeihmi le AZ nih phung an ngeihmi kan timi kan zulhmi khi kanmah nih rak sermi pakhat hmanh si lo. Rak ser ciami chungah khan kan um. Cu chung cun kan ṭhang. Innchungkhar zong khua zong mah kha kan si. Kha chung i kan van ṭhan tikah khan i ṭhial ai tim ti lomi phoih kha kan um. Le hi hna phoih pawl hi an ṭha tuk an ti. A dot thumnak phoih pawl hi an ṭha tuk. Asina belte American kan phak tikah cun ṭha ti lo. Mah kha theng mah kha theng ti khan a rak ngah ti lo timi kha kan thluak nih hmuh khawh dih cang. Dot thumnak ah hin a Laitlang ah cun a ṭha bik an si, a fel bik zong an si, ai pe bik zong an si. Sina belte in American ram ah mi vialte kan van i cawh dih cang tikah khan James Fowler nih a ṭialmi cauk chungah dot thumnak i a ummi minung pawl hi lungrethei bik an si ti si. A ruang cu an duh ning khan thil pakhat man cang ti ṭung lo, an zumh ciami ning khan an nung peng ṭung tikah khan a lungrethei i a harsa tukmi minung ah an i cang ee ti American ram ah cun. Zeicahtiah chan nih a kaltak cangmi phoih ah khan an i tel a ti. Cucaah cu kannih kan Khrihfabu hna cu a bu kong ah aho bu ho bu ti hmanh ruat lo tein hmunkhat te khua kan sak ṭimi hi a dot thumnak hi kan lonh nan Laitlang ah cun dot thumnak hi rak ṭha bik phoih an si. Anmah le an bu cio zong khan an ṭha bik, a fel bik kan timi hna si. Sinain American ram ah cun a dot linak kan van kal la. Dot linak dot linak minung si hi a rak herh tuk. Nain dot linak minung si ṭihnung tuk hoi. Lonh khawh lo ahcun a fim ngaimi, a thei ngaimi, a hngal ngaimi lawh i vawleicung pumpuluk kong hngal dih khomi ho hmanh kan um lo. Einstein hmanh nih a thih lai ah Pathian thinlung ah zeidah um hnga ti theih ka duh a ti cu. Pathian thinlung ah zeidah um ti a hngal khomi pakhat hmanh kan um lo. Thaizing ah zeidah cang lai ti hngal khomi kan um lo. Sinain zeizong vialte a hngal dih pungsan i a ummi minung kan um. Makha dotlinak kan si. Khakha a herh tuk ve fawn. Thil theih deuh, thil hngalh deuh si, thil hmuh khawh deuh si. A herh tuk ve fawn sinain Bawi Jesuh Khrih nih ngakchia bantuk in khua he na ruah caan hau a timi um. Ngakchia bantuk khua na ruah caan hau ti cun oh kei zong mitling lo ka si ve hi te ti van theih lo ahcun a dot linak hi a ummi pawl hi an fit, an smart, an za sinah mi he rian ṭuan ṭi kho lo. Mibu zei ruang ti cun cohlan khawh lomi ngei peng, zai dingmi ngei peng, soi dingmi ngei peng, thangchiat dingmi ngei peng, lungtlin lo dingmi chim ding khi an ngei peng. Sinatein zapi nih ṭha tiah kan tuahmi an van i fun khawh lo ahcun kanmah Laimi chung hrimhrim ah hin a fit tukmi, a mak tukmi zapi sin i rian ṭuan kho lomi committee zong ai tel ti lomi hi an tam tuk cang. Mah kha a dot linak i ṭih a nung bikmi si. Cucaah cun tuchun in chim ka duhmi cu a dot linak nakin a dot nganak ah kal viar i zuam cang hna usih ti hi sawm kan duh hna. A dot ruknak ngaingai cu kan van chim te la le te a dot linak i ṭih a nung bikmi cu kan nun caan caan tawi te ah hin mi he kan i daw kho lo. Mah khakha a piahtana. Nangmah duh ding cun vawlei cung zei thil hmanh cang dih kho bal la lo cu mu. Kha dot nganak Dot nganak ahcun zeidah a hong ngan bik tiah cun Pathian kha hong ngan bik cang. Ka nunnak hi Bawipa kut cungah um. Keimah cu a hme bik ka si cang. Midang zong hi an chuahkehnak kan i lo cio lo. An ṭhan ning kan i lo cio ko lo. Kan chungkhar kan i lo cio lo. Cucaah cun zeitindah understanding timi theihthiam khawhnak, cohlan khawhnak le thazaang peknak ka ngeih khawh lai timi kha a ruat kho cangmi phoih khan si. Cun a dot linak nakin a dot nganak kan van phak ahcun a dot linak a phanmi pawl nih a dot nganak an phak tikah hin mibu a nuam, ṭhanchonak a nuam. Kanmah pumpak zong kan i nuam lai timi kha hika zawn ah langhter ka duhmi si. Atu ah hin ahohmanh tu lio khua nan ruahmi zong ai khat lai lo cu. Khi kan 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 thluak hi rian tam tuk ṭuan khomi si le tam tuk hi atu lio hmanh khua nan ruahmi tam tuk la. Nan ruahmi zong kan i lo cio la lo. Mah kan ruahmi ai lo cio lomi minung kha keimah duh ning um seh tinak nawl kha kan ngei ti lo. Pathian sin tu ah khan kan i ap hau timi kha si. Makha a donghnak si. Thla kan i campiak lai, Pathian sin ah kan i ap lai. Ka va zong hi Bawipa nih a ser khawh. Kan Khrihfabu zong hi Pathian ta si ko cung Pathian zeizong vialte tuah khotu nih khan tutan i kan lungtlin lomi pakhat te um zong ah a remh khawh ko timi lungput kha si. A hlei bik in minung nih an duh bikmi hi tangka cu kan i ṭhen peng kho lo cu aw. Na hawipa ca, na hawinu caah Ronald pa zei zei bantuk minung he khin dah khuasak ṭi na huam bik? Na bia chim peng i ngai ngaih peng na huam deuh maw? Nangmah biachim. Ah, kan pahnih te biachim. Chim duhnak cu zeidah si ti cun khakha cu pumpak ho kong kan si lo maw? Minung nih hin a kan theithiam tu khi kan herh bik. Pathian cu ceih ti duh hlah usih law a kan theithiam tu kan herh bak. A kan theithiam tu minung pawl cu kan hlam hna. Oh, he understands me. She understand me. Kan ti khawh. A ruang cu ahohmanh kha bantuk minung kha kan tlawmte. Kan nih bu cu understanding he ṭhang hna usih. Dawtnak ah hin um hna usih. Pakhat nih zei a ti zong ah dawt lonak in pakhat hmanh rianṭuanmi kan bu an um bal lo. An duhmi te kan chim le cohlang ko hna si ca. Cun kan ṭhangcho deuh la tiah kan cha chairman nih a kan sikmi zong kha a herhmi si ve ko tiah cohlan ve ding kha si ko hnga. Le minung nih kan herh bikmi hi tangka rak si lo. Minung nih a donghnak bik kan rak herhmi cu kan sining a rak kan theithiamtu kan si ha. Mah caan pastor rianṭuan hna a har biknak cu teh keimah nih khin nan dihlak khi theihthiam viar a hau. Keimah ka theithiamtu khi a kawl bak in kawl nan hau. Keimah zong kha pastor cu nan pastor cu zungzal cu ka si bal la lo cu. Natein nan theih dingmi cu minung hi theithiamtu pakhat na ngeih si cun na hlam bikmi minung ai cang ko lai. Kan nupi le hna zong kan van hro paoh kan van si pah ko kan ti na a donghnak ah rak kan theithiamtu bik an si ahcun kan hlam ṭhan peng ko hna cu. Kan va le zong cu ṭhiamṭhiam kha i theihthiamnak timi kan ngeih khawhnak ding cu a dot nganak hi kan phan le midang zong hi kan pawng kam an um ve. Pathian hi zeizong vialte tuah khotu an si ve timi te hi kan cohlan khawh a si si ahcun pakhat le pakhat hi kan ṭhangcho deuh hrim la. Kanmah pumpak nun hrim zong ah hin nuamhnak hi a um deuh ko la timi khi van chim ka duh. A dot ruknak dot ruknak hi phak khawh si hnga maw tiah an ceihmi si. American he vawlei cung ah mifim bik, miṭha bik, a ṭhangcho bik, kum 200 reng lo an ram zong hmun cangmi si. A dot ruknak hi kan phan kho hnga maw ti hin ceih. Tahchunhnak ah vawlei cung mi ah minthang bik ti van ceih ding ahcun Martin Luther King Jr. te pawl, Mother Teresa te pawl an ti le James Fowler nih mah cauk a ṭial lio ah a chimmi mi vialte nih thazaang an lak dingmi cu a dot ruknak a phan ciami hi kan nupi le an tam bik ti si. A dot ruknak a phanmi cu zeidah a si ti cun keimah zawn i ruat ti loin midang caah ka nung ko la ti a cohlang khomi khan si cang. Keimah zawn hi pakhat hmanh kai ruat ti la lo le midang caah ka nung cang ko la ti lungput a ngeimi ah hin Laimi nu pawl hi tam bik an si ti kho. Pa pawl hi cu kanmah duhnak um cang ahcun kan har deuh cu aw. Le cucaah cun kan tlung le pawl nih hin Pathian dawtnak tling le Pathian rianṭuannak tling hi nan ṭuan ti ka hmuh. Cun kan pa le pawl nan tam tuk. Kan pa le pawl kan bu chungah hin nangmah na pawcawmnak lawng ruat loin Khrihfabu caah, mibu caah tiah timi paoh ahcun a rak rami, a rak chuakmi caan pemi tampi nan um hna. Mah kha dot ruknak timi cu si ko. Keimah ca i timi nih khin minung hi lungretheihnak a pek bik le midang caah timi nih hin minung hi thadamnak a pek bik le thluachuah a pek bik ti kha James Fowler nih hin a chuahpimi si. Cucaah cun chel caan ahcun kanmah hi a hme deuh tein kan van i chiah i Pathian hi a ngan bik i kan chiah dingmi kha a donghnak ka chim ka duhmi si. Cucu Bawi Jesuh nih ngakchia a timi kha si. Ngakchia cu chimhmi paoh kha an zumh. Anih cu he a cawnpiak hna lo, an zum hna lo. Anmah nih an i ruah ciami peng ah khan an dir peng. An i thlen kha an i tim ti lo. Mah ruangah ngakchia bantuk nan si lo cun ka pennak chung nan lut kho lo a timi cu na ruahmi khi na theihmi dihlak khi vawlei cung minung vialte nih an ruahmi an theihmi lakah khin khi tia hmun ka tling lo timi te khi van i theih i keimah cu Bawipa tu kai bochan lai tiah Pathian tu kha a ngan bik i van chiah khawh ah khan van i bochan khawh ah khan minung hi kan dam bik ee ti kha dot-ruknak a si. Cun keimah ca tinak in midang caah zeitindah ka nun khawh ve lai timi te nan ruah khawh si ahcun vawleicung a dot-ruknak ah hin kan dihlak kan lut kho ko timi te kha tuchun ah thawngṭha hrawmh kan duhmi hna si. Kum thar lawmhnak nan dihlak cung um ko seh.